Achana nayo. Achana nayo. Soro. Nada, toma, masuk. Pakai tutur kamu sapina. Waken kumi. Yang ke pindah. Mana mau beli? Gini ada sih dah. Ayo deh, men. Awas itu mana lo bro? Mechande mondo gocha umosalaba ninde no bommeño bombe que enseyembe mambingia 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 kona mwegende yeso
wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia me chande menge mondo go ninde novo menyo uguya ninyetige enseyembe mambingia kona mwegene yeso mweka kondako naigure korwe buku gocha omosalaba ninde novo menyo mambingia nitaro moche wedaha kwae ninyetige enseyembe mambingia wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire me chande menge mondo gocha omosalaba ninde novo menyo uguya ninyetige enseyembe mambingia nitaro moche wedahabu mambingia kona mwegene yeso mweka kondakoro wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire me chande menge mondo gocha omosalaba ninde novo menyo uguya ninyetige enseyembe mambingia nitaro moche wedahabu mambingia kona mwegene yeso mweka kondakoro wancha kwae ninde novo menyo uguya ninyetige enseyoro wancha kwae ninyetige ensure korwe buku naigure korwe buku nainde namanyire me chande menge mondo gocha omosalaba ninde novo menyo uguya ninyetige enseyembe mambingia nitaro moche wedahabu mambingia kona mwegene yeso mweka kondakoro wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire me chande menge mondo gocha omosalaba ninde novo menyo uguya ninyetige enseyembe mambingia nitaro moche wedahabu mambingia kona mwegene yeso mweka kondakoro wancha kwae
Ninyetige enseyembe Mwambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Mechande menge mondo Gocha umosalaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe Mwambingia Mwambingia Nitaro moche bedahabu Mwambingia Kona mwegele sobeka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe Mwambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Mechande menge mondo Gocha umosalaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe Mwambingia Nitaro moche bedahabu Mwambingia Kona mwegele sobeka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe Mwambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Mechande menge mondo Gocha umosalaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe Mwambingia Nitaro moche bedahabu Mwambingia Kona mwegele sobeka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe Mwambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Mechande menge mondo Gocha umosalaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe Mwambingia Nitaro moche bedahabu Mwambingia Kona mwegele sobeka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe Mwambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Mechande menge mondo Gocha umosalaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe Mwambingia Nitaro moche bedahabu Mwambingia Kona mwegele sobeka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe Mwambingia Nataka kuomba familia mtatangulia pale, vile nimeona
ndugu yetu Dennis amefanya. Familia watatangulia pale, kisha baadaye hao wengine watafuata, tuweze kuketi ndiposa tuweze kupata mipangilio mingine yote ikifuata. Lona abori nibono nga tigaba familia totana nalia nyuma yaye bari mutaite koromo bire mwabori wenga na inwe nosweko mwega se family irinde torigere yomobere nyuma iyo torigere yomobere ni babori nga toromo anyara gakonyora ribaga asawe karansa nyuma yaye tumakonyora ekanisa etorahe bana bonta itekoboria asaba inoga tokogania wokorigere yomobere na bonta itekoboria na tondra gweta igasomobere kisha baadaye tutaketi irinde ekanisa iriribaga etorahe korengana buna babangete bana bonta itekoboria na bari mwens mutene ine matali. We have a lot of seats. Ebirogo bichirane bingi mwabori wenga bano mochi mutire gucha irinde tonyora sitowe ikaransa. Kwa wale ambao mnapata sauti hii tafadhali tunaomba kwamba kama umesimama pale chini kuna viti hapa mingi sana na tungependa tuone wale wote ni waombolezaji waweze kupata mahala pa kuketi ili kanisa iweze kutongoza kwa ibada hii hadi tamati. Kwa hivyo nataka kuomba bari muri mate na nabongigenete nga ngonyora tiri ogire unango kwa naiga abonta itekoboria nga onye bwakore kwa romo biri wesanekire kwa romo na Elizabeth abonta itekoboria nga ngonyora ribaga mwikaranse kisha baadaye kanisa iweze kutongoza jinsi ilivyopanga. Asante sana wale waombolezaji wote ambao mnaendelea kupokea ujumbe huu na mnaendelea kutilia manani. Tunataka kuwapa hongera. Tunawashukuru sana marafiki pamoja na ndugu zetu pamoja na kina dada zetu wote, tunawashukuru kwa sababu tumesimama na familia hii wakati wanaomboleza kwa mama mpendwa Mama Elizabeth ambaye ameweza kutuacha. Kwa hivyo nataka kuomba tunapoendelea kuomboleza wote tuweze kujua kwamba tutakuwa na mazungumzo machache na tutakuwa na ibada. Kwa hivyo nataka kuomba tunapoendelea kupata ujumbe huo tafadhali kwa moyo mkunjufu wale wote ambao mnapata sauti hii abonta itekoboria na kikwaro romobiri osone wakori kwa romobiri bose wachiri rindo totegerere na boria na oikaransaria irinde na bikire kanise gotena yanyora ba Kristo baikaranste no machoko ngona bonta itukuboria na wapendwa onye mwigwete ryogiria somo yo bwancha aba mwensi moteneine nebirogo nabo bikara birari bibagagite yarenga kabo bwancha rende kiroyo manyora sabu ikaransa ilinde tokore omoyiga korengana no kugania we family pamoja ne kanisa unebangete abonta itukuboria asomo yo bwancha na toendro to korama yaigo mbuyamona asoko igwira abonta itukuboria mora se kamera kurumaiga moteneine abonta itukuboria ngali bagandirai. I want to just to request that we have our seats there tonyoleri baga tuikaranse as Yobuya Womongina Elizabeth Ndiyamono aswali mwandra toko toiwera aswali mwandra toko weri ogeriga na banta itakuwashukuru sana. Nataka kuomba kila mmoja anyoleri baga sabu ikaranse abanta itaku request ya somo ya bwancha abamutene inalia semester Dennis Kurmaega na abori ngali bagadra neri nene ikaransa somo ya bwancha abora nyole mbamanye Dennis abatene inasi merere na abori yenga mwikaransa asenye nchonga na mayoyora twaro machoko na bonta itukubulia kitondra tukwera twensibo tigatangali bagas tobu karansa kibondo kwestibono lyolenge bote botora korwa se kanisa
ache onye karo beto kubule kubase kanisa onye karo as we await for other programs. Ona wanta itakuboria since to your order. I wanted to request the church with that dignity na onye karo gutora akuje. Thank you very much. Tigaba mtuanchirenga ekanise tora yego chakira as we move forward. Kaito munya kero humwe munya nawara. Ne kanise na wanyomo katikista taraika lakini misanero lakini asenge cheyo akoto koirege pinde ketoke chenchi yake igo tora anyora noni chinkwa na noni berisato iko ya iko na kuepanga munya kero to Zente Benedict. Yes. Yekabo kucha kwa ndelingane limo kwa niaba ya ye kanisa yekelisha. Ndiye mwanasali waga. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Nanda tuyati milele bageliga twakirina sainga mbemono asogo toeke wa Elizabeth kuyorenge mwana jumuiya toko pakajinga kichomo elio pakabono St. Bernardine. Kwa niaba ya jumuiya ya St. Bernardine tingamba karibisha sigeti kemba tewe karibu na ndipo manyinga Father Nchirare kiseke mwanzo kemisa iga sichinga kechiga to nyora chinkwano chinkega tolemeranie porokeranie nande twekanye tukanyeke bemono. Andes di bageliga naona kolira inde nyoro yo mokro se jumuiya yetu ya St. Bernard anyale kuwa ngora kuchiase familyone abaya St. Bernard chirabale St. Agnes Kuyamono chairman Marieta Richard Maguri jumuiya St. Agnes Bunamoiwa ninje ndo Munyakero igo tuwatire na St. Agnes asenge ncho yomoyaga yomwomongina Elizabeth igo ngoteria mwaka maragianga piranya nekero lakini peremererie yako era tali uwanja kwao kuno uwanja kwa Nyasaye na inde ne rotebete Elizabeth yarare agutige igo tuarobole muna abana bao obolemu na bokolema sababu asimya kawaikire kwarorire gocha amakwiri agoche kabire yo na abo bonsi bayarorire ibo bakolema egere na abana na barumuna libarareme lakini uchaka gweti nansi abana bagweti nansi igo turagacha
Lwa advice yane remereria kabisa naye wale chinguru na aba bakira aba komente chinguru china senge njongo kote ivarira ngora eliyo umuyegoere na ekanisa ogenderere Yesu na bakokonya ase ubugima bole bosibwa ayo naro nabwate kurwa St. Agnes abo muremu n'abana naino abana muremererie mwakumino muikange erende nyone yanga mwamusibiri mbuyamano kwa niaba ya St. Bernard Mwalimu James Karas kwa commitments chinde kwa niaba ya St. Ignatius Karambali yange kwa niaba ya uongozi wa Center St. Mary's Madam Lady karibu. Msifu Yesu Kristo milele na milele. Kwa niaba ya St. Mary's tunayesenda kuaretre engora ya itase familia ya Thomas Maragia ole emerelia ole mie familia yao ikina kitora agotigere bune esenta asa gosiriki Wano ndanyale gutambua murayo itole gaiga we senta ya Kiamabundu Mongi na Margaret Mankinda karibu naye uwe ngora sefa biri Mongi na karibu na ande na rete ya person ye Paris ya Kadetiro bono kare gaiga to imogeti twins bune Paris dia mana selibaga abarai akugwa mono mogaka Thomas Maragia na bamino abana bao n'abairi b'ekinge kyawawa ligangire libagire limbakwani esemarogobe tumusifu Yesu Kristo aiga bonekero twaikira nabenga nekobora omonto w'okwani omong'ina Elizabeth twabaire komo konya esente ya mwena eterachaka ase amatuko amange twasangire nere ebintu ebinge egento ky'omoeri pi akorete karwarire Nyasaye amokonyire ogwenire nacha esente agaria ase eng'encho esente nde yabekirwa agateba esente nachakirete nigo narora tiganche agatoya kebu byogokumia naende agakwana anda agatotebinga bono nche nokweli nacha kuba bono tindi gocha nche nende nkarengereri kimwanya bantu ng'ana ase eng'encho yesente yabekirwa ono ekerarara nabo nakumi nkebori ng'aki yamanyete tari gocha koba moyo gose bono yamineti eng'encho gete ono nende omwaka Maragia n'abana babo abatwari gosaba motwaro bari mugwa igoro mogusia atebete amabere gaitekire tokonya buki aitekire Elizabeth ochiri ninki toragendo ere tari gocha itukorinde notatiga bono totaikomanya ng'asa abantu baminto bagochi ng'aki asa akari nakabwate na barabwo ebirogo enkwana lakini ntomanyete ng'a Nyasaye yatebete ng'a goika tonchoreri ochakire obogima bwayo oboya
bono twali gusaba omorembe n'obwanchani noyo minto mokwani orure ga arure gokwana nali gusaba abana bali ba minto abana bali bane omugaka marabia isoti gai obatakana bwo mugaka mbongo bwo mongina nabakom dai ko manye sawo takogenda gukine sako gakimoteme nagote mwaro rumugaka oria onyorire gende naende mochi koliera chinyomba oseno nyamo kolia chinyomba che maba chukuru baragere nere baseke nere na chikoraro korare gekege keiga onyoro bwakire onyoro naenda abantu bande mbara bakomo velis moko motiga ibonga nana bakonyara takonyara konyengo korare ndageraria bali no mongina asengincho mongina arwarete wana mongina oyotayo tagocha konyora kogenda liko takonyora pi andara arengera limono igo momo ikange momo sibeli chianga bachokoro momo akere pasi mo akori no montore eva smart arorekane nalio amatukaye arazuke egeranya kuborokereria ngakieye omongina amunyorire yona basaba na mabera kamoranche mumutiga intubune kanisa atwatire abande mambingo chabale abande mbanyara go talero baritogo sirikiaria kenenge otwale kolenta kenene goetania o kole mimo wako magori marage nyi kenenge iyo naenda bantu bachabagende ekaraba achire tuanza kuna kuminga na kingokora na ingoti ande gokorango chande kole isikali warasoka kwanya na bagaka bande mwakwana abera atatu okoirana kinsa chiaelire igorende asa ya make ni ona achira isengi chubwanchani ando boyiri mboro ono ni nali kwa tincha Marieta nyabonyi Margaret makinda kurumenyi kwalia lakini seitu erebo girango mate igorende na mwata ebiwa ano morali alia senteria ni chisenta chetu che cathedral biamono osiseni biamono mongina karibu sana ande ndogwa to mongina onde kutenenere tabanyina ase senta yake amabundu naera nabonko moriko bana isiguno mongina orengo musani oye aijaiga aye familia ngora karibu mongina robina aye familia ngora biamono ya selivaga serera ntogo twara mange kiagera mongino rere no musani one tosikaine na nitamanyete nyakori wana tu okora na konye moga kamaragi asa naro amanyete sega singi mwakore no mwana mukwa asa tigaba sena bana bons ababuate abakongi morendo kwegeno kenenge yatarakore mongino rwara matuka mange munandira arware temona bakatukaranga ngakia enero lakini ya nyasaye nenga yona mamanyete kiagera takamutika bakenga kie na basa imoje mwens erinde to enu mongino mito mongina bwe kanisa ono mongina chiateba mongina na batorentera stand to gosomere titire kya mabundi ogaka biya bagacha no mogaka no mwana mukwa tawda ngambia mano kiagera nyasaye na mamura etenga ase kwaro serti nyangi na inde ase wa kora ko konya taranda muina mone kiagera na arware tenya saga ndeko waseni sega singia moko diamon yetando bina kerwojon
mwenye kero bwa bangina kurkia mabundu mambi tigato bwaterane ikiagere nyange mambi na bangina ba kolegas biya mana sana. Mwalimu James Ndote Waikire alikuwa Rwema. Sikuru sentena andikari. Yamono. Jena madenga kuko nare ngani. Ku present bana lakini nawe amoa. Okay, aso wenge mungu na nyatichi nomu ya. Ni mama mzuri ambaye ametulisha tangu akuja hapa. Wanyo walete na iboibo. Lakini mungu inagete utandane kwa rasa kumon. Alikuwa mama wenye heshima na wasia nyingi kwa hasa wasichana. Wasipati wadia kwa ke chile inkiwe tiba menyile ngubile ga abange babo ni metu na alikuwa sema. Because na alengo mwingine kwa ushauri na alikuwa anatusaidia sana upande hiyo. Hasa kama bibi yangu walikuwa wanapendana sana, walikuwa wanaongea tu uongezi wa kipekee katika maisha, katika jinsi vile mne wangu kwana alikuwa anamuelekeza vizuri, na sio yeye peke yake. Na tangu ile senda ya kama bundu yanze alikuwa positive attitude nyingi sana. Kwa renge jumuiya yemo tulikuwa tunashiriki pamoja, tunakuwa na maombi pamoja, na hata watoto wake pia ambao wengi wao ni wanafunzi wangu kuanzia mkubwa mpaka mkubwa walikuwa wanafunzi wangu. Tulikuwa na watu wa kinetego gocha kwa kanyasaye ajitego ndogo vile unagogocha ururuma tebo kwa swala hizi, lakini kwa soka yao amangana ni matanga kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni matanga. Kwa hivyo shukrani kwa wale wametusaidia kwa hali na mali mpaka tuajiri mwinginoyonga ya sawa siseni, na kwa niaba ya St. Bernard na naye umande vile Mungu awabariki mambi toje mambi to kora moje goyo na maskani ile ya sawa siseni mpaka ndio diamond ya sawa siseni. Thank you man. Ndio maana kanisa kwa sababu ya rambirambi zenu Bwana na Mungu chinchige pindi kiga ngire sichinse muchinde abo goga tieto tuwate tukanisa jirani na krokenda wana amara mu ushiriki itangia sikie pate mwakilishi wao itangia sikie church Ronald Nyasinga karibu. Lawan semua orang dia mermus. Ya pun rasanya jasa tu ini kau kau bagaimana? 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 Kalau kau dia orang yang berbuat, maka nak kau ni nak mana ke? Itu ni kasih tu kan aku Rusia orang. Ya kau mana kau orang tu mungkin mereka nak cuma kalau kau sama. Kau jasa kanisa, mahal. Asyik kejodoh gawe ni kan? Oh, na itu tangu Rusia kita kata kau nyasa bagi mereka, yang lebih tidak terbuat ya. Kalau tu kau macam tu kau nyara tu abang ke turun tu kota, tu kau macam cingkat ciau ni cing sabra malika kalau ter. Yo mau orang ni sejam, dia terang Rusia orang kerja, kau bahasa Amerika orang kamu ni nyasa. Ne, kalau gua cira semua ya, kita kau Rusia kau cakap orang lagi family mana tu saya lagi. Boleh orang ada tinggal, kalau kena satu kau je, kita mau Malaysia, berbuat lagi, wanita bayar baris, itu 2 lepor, untuk atau mengaruh ya motor kusir kiner, ada senara ini Korea sebab tu begitu sama sekur, de family ya apa tu ada, ibarat jetin berbanyak saya ada kau kerana Kuringa namro muka kamaragi, orang konjir kan selia nyakul, nama jete sa konjir, gua bawa atim bewe tu gua keren saya dia boleh lah sebab kau, dia nyasa nyala kau mie family, ni itu tu si tu bayar tanah ini, dia naik beri bakal keluar, boleh apa ya kanisa,
Hama liko hata tebiega. Morandi kianda. Sepia jinsa. Morandi kianda. Isano jinsa wa tebiega. Tuyo orali. Ono ikata buat kita kianda asis. Amaya yonsi uchira na. Poli tu buat sira. Kaya sapa koja. Kalau tu cakap nanti kama kuliah kau biasa kana. Mereka kalau teria, tu dekat tiada yang sangkir ni aku berut buat. Gaki cinta cia. Buat aku sama kana mata ngara yang drama. Aku sama muntah ya ma, harus sih kita kira mau kau jatuh lagi, dia tidak ada ni aku. Tidak sama. Mau cerita tak? Tu aku kirim dia mah. Wah, tadi aku kau bagaimana? Natra banyibu kunjuo jasur. Tulia baya kubu awam itu baru sih buat cingkian. Uno mungkin orang bawa naik asu bersih itu. Itu dia tuh hari ni. Kerana tu kerana tu semua kubu ese. Waktu anda di rumah ciurio kare. Bukan kalau sebuah hari asyik mana sirina moja. Kamu pergi akan egoik. Umur ciurio waktu anda di rumah kulit dari kau. Belum minggu sekolah, baru ini tadi sekolah. Mana kalau tu cakap yang ada itu, dia tu ergan tu macam apa? Orang Islam yang kena murkaan yang boleh dibuat. Jadi kalau muncul cara itu, aku buat ni, buat mana family yang orang maaf atau masih marah ni apa nama? Untuk mamalai kau, ikan asas yang ke, kalau mau orang yang ada di Korea kia. Ini tadi awalnya aku bawa kuasa ini. Ini aku boleh makan tiga terasa tes suki suki rumah itu. Amen. Sambil banyak guru Quran ada sih kan? Ya untuk merisi Quran aku. Ya. Memang orang kata untuk kata mungkin memiskiwa Alfred Manyenye. Aku selalu tiga kata pole sefamili. Agati tundu wate manager ya Nyamira Luxury utaweza kuja kuwasilisha Nyamira mbili. Manager Nyamira Luxury Ini boleh ni, apa ni? Terus sama le. Aku bisa dia nangga maya. Kalau saya nombor aku kita dia. Nanti makul arah setori. Kita kasih lah semua cia arama. Kalau tengah di gue kerja aku kita anak di gue. Kuat dia ni cari, tapi tak tahu buat. Boleh dia buat, boleh kita lihat tak kira ni. Boleh lihat kita semua cuma aja, family aja. Itu pasal dia salah ada, awak cinggu nak kira. Itu semua keluar company, boleh. Dennis, aku bisa awak tu aja lah. Saru tiga mereka, sampai kuat. Tidak aku je dekat mereka. Aina, teles. Mas nogadi, kampus mana? Kat. Emang semua kita apa kajian? Apakah dia ni pun super mata dia sengaja dia kau tenang muda kau tidak boleh cakap angko. Bagi bawa ini korang ada dia kan dia tak perlu makan dia monyu buat. Abang angko itu nama bagus sumber angko. Kapag ito yung nakasinini, ang pinakato, kaumunto nyo na.
watu mapia bani metama ina bangema to wote basoga tena to asipo uri hizi bakari tena ya peke na ndio tena mo to tuma ya mapia na manga to ga ya to nyamu kwa ne ya mo ko mari baga ya babere bakwa ne ga to me te bari ba to ki ko do basa Rasa meye. Dia boleh mana kita lihat. Pamen tena itu rasa mabe, orang kamuranci. Dia mulai itu rasa mabe. Mana jualnya miro tapi ni jerom muawa, tapi ni dia tamanya ti. Oh no, yang ini bagai luar, jadi marageng kima, wana baye, mau aku tiga ini. Mana jana Dennis pole sana. Naret ko ba hali ngana dipong. Lakini wana bali ba tiga ile. Mbotu el munye ndendele mano. Dia gara bono. Ini murambo ikange. Ina upana mangana mange. Yang koro Alex. Ibu abere. Bene borok urbo samara aja. Mau to ko badran na mana Dennis ali gadia. Dia mana mens. Watia, apa dia dengan dia semua yang itu biaya kira, apa lagi? Walikuwa sipara sama dia, so kama banya jadi sina wama wana wako ni dia mole, sije tango kumai na jare, sije timu yene nene, mira no ya Guardian, sei tome nyunyamu, Dennis pole sana. Asenge je chinza na ba minto bali bali o ikira na waikira ndote toko chiboja mangana mange tawata banga bora aso mutimo na ya na se mane te do Dennis ikira ne kurogere lakini take hard monyara koma yanga ene njira yemo asa ile kala wita makweli utasense wala sana sije na ko kupitorina no dole na mane te Dennis no toko kwa nera Guardian ingere kurwe kerenyo asema ikenda diabo Pole, mimi na Dennis kama tadi pole, ni familia wao kama tadi pole. Dia yang nengkor berica punya Middle Express. Mentena wakwani bwerebia. Sama leta ngoro ku Dennis Ocharo. Seito era Nyamira West Mugirango. Wango karakati madigali andonse ndo boteto mogati mashinani aboko nyone pigi ane dikire mtangoja niche bochoro lakini ndo twacha soyo ni Dennis como aproda asego siria mamu mwabo anende bepora somo kaka sobo tigara ayebweka lakini nende toli ayebweka ole na nyasa ole goro oyo kokobwati andonse sobo tacha na waramu nae ase kitabu kia Ayubu mo nisome 21 alia baada ya Ayubu ayetirite mechando akakoli kotewa I was born with nothing and I will do with nothing. The Lord gave and now he has taken away. May his name be praised. So mogaka maragia abana nyasao nero rago tangane nani nero rago kerja mange. May God bless you. God be with you. Ambari ko tuma kidogo yana yana tuma mpega ujokoda barabu. Azote barongo ya wadi. Habari zenu, mimi naitwa Margaret, nimetoka Nairobi. Nimekuja kuleta pole zangu hapa kwa Dennis. Dennis ni rafiki. Walisimama na mimi sana. Sasa nimeonelea hata mimi nikuje nikampatie pole. Asanteni. Njira waponi. Sama kita nena mungkin. Kata bora semua Dennis. Dia familia. Atau watrana aligadia. Habari ya jioni. Kwa majina ni Glorin. Tunafanya na Dennis hapa Kisii. But
Nimewaka na Dennis for so many years. Ni kama ndugu yangu mkubwa. Yeye ndiye naweza sema amenilea, na guardian is like my family. So my brother, sorry for the loss of your mom. We are still in this together. Na wakwani waelewe yetangani eka kurwangona sana na jarani ngo kuana njara domwe seito no bembo edise skurma moga pole sana na matole sana. Okay, nale kwa kwani mwezi ngambia mole nonto biya getora kwa nani nkikegera na kwa na hivyo manye tekera mantru chaine niga musangaru kana iga ngiyo kumanyanga ntu watama mcha somebody tankur kwepa nisibirasi mumanyi ngere sabo baracho sama sabuya denisi honesta yetu ndaro munya imani yetu ande mwanjete amina. Kwa hiyo sema roho ya wana mawewe sama dengan Edward watoto Guardian wana chapole sekiranya Nje na wakwanja sema roho ya mwana sama deta ngoro kurut or gesima, one of the Guardian staff. Dennis Paul. God is good all the time. Sasa naleta ndio kujeni kamera kushukuru. Nimefanya na Dennis for quite some time before nitoke. Lakini urafiki wetu na Dennis haikuisha. Ile jambo limenileta hapa, nimekumbuka vizuri sana. Dennis akipeleka mama hospitali. He really used to work very hard. Alikuwa anampenda mama na alikuwa anamshughulikia. Na hii imefanyika leo ni mapenzi ya Mungu. Dennis Manana Yesu abaku asa mereta ngoro kusara nyaboke Dennis no masani to akore nerenga diane meke menge kerana rengo ni mantararo ane Dennis into abanyaine before Guardian akangike ile kinde high school. So Dennis no masani o manena sana ande mane je ngomu. Asa kitabu kia 1 Thessalonians 5:18 it says that in everything give God thanks because it is the will of God through Christ Jesus. Wana toko mere nyasaye biamono ati mokima ama bija anage ndreko le mie family wana mano magaka otigaire weka nyasaye ndreko maremi na ndete nisiage ndreko morinda bija asa yonsi nyasaye tigage ndreko baremi. Wana mtu abanmuino wanmuine abaina basanya amwati asengi rukura kumonda anje kangeli bageli gatebana ngore nene sana yasenkeye abairi bonsi wekogera yomi to Denisi tuabel nere ngatintambe sana jena mukalibisa tete tuachagete ngakie kana Guardian gracha nyamira yalengo natanga na iga nera soa wibono no musanjo nana ne kumorkana smart bono umongino yoralire matu aberto korona Dennis ko weta ita na rolde na kumpamo chambe ile lakini ni nyasaye na mwanzi temono ikire kumoya ona se familia ngote pole moreme mutigale tini mweka nyasaye naro mugakarema kuremi abana bao n'abachokoro abayiri bonse asante getiriane ngo Frank kunyimira mawawa. Thank you. Abantu banyasaye abakena abanene bwairire ebagoteba mbuya kuocha se nyumba y'abantu bakorera kubwa kogenda se nyumba y'abantu babwata omogoko etwachire ga Dennis no musani Guardian engima abana abasani bane mbuya gosangerekana korera n'abamino bari barabasani babo mungeno yosirire otigiro umugaka uyu no mwanchi yosira
etoko motomera atwaro morembe nyasamo borembe bokene anyare gutwaro morembe imeae na ndamu echinguru choko nyakobera na abana babatigaire mbia mono. Nchasa Marieta ngo bon pasolendinya nao. Driver kurugadia. Mane jano mondo mya sana. Nyande dia tali umya nangandora. Ni nungo boli anandora. Biya morali. Moli biya ya rangole rato. Lakini rende pole sana Stefano. Mane ja. Wa polio tiraire. Ruku yepe mane ja tali ndo kere raisi. Bigono isai. Bigono mogako iyo asama ko kama yale. Pole sana, sike nyoro na aspe familia tuwaji. Mimi mwari mwa siasa nataka soba kwa sasa malitango kumika mamani hadi aningokora tuachire kwa manager iko pole bora sugu silima momino machongo gimomara agiane kenyoro tuko ba engora yetu nyasaye naro wakaka marage manager nwale akolende tuwege nedenga na isaini biyamon Mwiwe tuwa kwana amurawe tumpale chinguru kwa kwana mga Warna hati kapata tuigante tu so jusia Waliwa kabera na Dennis Ora tuwanda kero Oyora Kapatea Marieta Kapatea Unikwenda Dennis Bwana asifiwe. Idangani kabisa senga yumo waka maragia wana wae kase na wae yote bapole as guardian family abasani bomo choyo sawa Dennis masimama na Dennis mungu yoralire na Dennis yako uko ligidi toke twali ya mandegere mungu tali kulibokima twali ligidi toke twali ya mandegere umunginanya gusukunya matuko Dennis yakolera ensemo ya ino mubaka na abana bamwe yayikira ya Nyasaye libaga munginole tara kumusiaba Mungu alikuwa na sababu munginole mu Kristo wikani uke mu Kristo wike safari ya yabengia kwa Nyasaye robele Dennis mumusani one ando negas na joine tie Kisii town kusimama na yeye nilipekwa wa kidogo na mukani Dennis wikoparegas wabeira nera matuka yonse keka kama weka tusani mangana ya bunaja directors baito bagadian na Nyamira Godmat Mbara Aware mo director Rogers no wale nga Sunday no tuwale nga me family nera Aware no Nyamambi guardian nene na Nyamira na Godmat ngegitobo yatubaga neli amaya morembe na masikani ara kana se matanga yomongina urwano weke safari yaye Borugu Joseph Nyamongo urwadi aninje awa mito miembro pues sama lingendo millones Dennis no kuna matuka mangi kitu wata ndelele ya sawa kwa kwa nene asine amakweli ana makuru keria tikira kwa atukuana mangana mange akira tabi yawe igente kenela muri Nyasaye tole mani alibati gaire ukumu ya ngora se parece ni wa usikende kwa tena bako ya sali yo sendi di guata igente ko sabanje kana mo ko tigai ale Dennis, I know is very much overrated. Na ale no mo ngina wala no mo ata mo ga tigai paka entra ko bia ene ngeba ile ngusa ile ile bai wada sapandi apata ni Nyasaye mangate dua ta mange sabane ene ne ko dori mami Nyasaye na jagore ko kia dia mo wako ni wale moto na maana na kwa ni kama enda mo kabisa kali ini sio kwa kwa ni guys ini sina ile mambo ya aisi ni gonda teo na pole ni request family saya drama mwenyewe idi yako leka saya na mwenyewe asideni sasa
I know Mama is so strong. I told me not to it's also our friend. And 4 hours ago, Olinda, according to Sati Abbas. Minto mai go le no wa kwani. Ina mama ta na gani si. Mwana ne. Wa segas. Na sa de. Zuwa mole. Ngero lindle mamu. Kile ni kijonsi mna go te no ek. Auto kuma ni na internet sayo asita. Na kwa ndo kwa mwa ta ya no de ya remme. Ni je kara mo na asile to mo di sama. Bueno, esto ya kina sema leo ndio ndio na kile sina kui leo no tiene que ir y tú ahora mapata ana mamata bueno kina ndio mara kile bueno kwa tinge ni bali mo ya siri ikuru budi dia budi dogo tira wa nene sina bana wala sema ya Mungu wala mimi wao watu hata na kio barage ndio kinabe kama kwa wala ayilembe mwana osoje babate noni wete usini wedowe to masego kiri oboro yine uruware uruge kolye okire etega taona bana bali bane tumwele tegeta bwana ebya bantu naki ikoya ni mata na ikiri nikina chwe wa mali wa irani so romi pero monta sile mata mangana do kwa mange mochioria bana ma mono tumo mongina sile wa motigete ubolimo yo kubate karo que tomara yo kubisege de todo tema bueno que so saba na bate que con un mundo como de viol o de via mo kana ka iwe do no to bwana to mo de ko yinian bueno te via bana ki ngai mo le denis ubiro no le guru ngalo cha ngai kuno na ma de que alian si que la go ahora de uno a mirar aquí ma brata aso que lo mala que ni lo so awani we do to be kera bana ma to kere kya bana ba be ko ko amo chori ori o borimo aba te kero bata mangana ya bantu bagoka batwale nyimba yo gutanga chori maraya joga yoroji bantu wana mura bata batama baswat bagata oh no kite de bateria ba si ba do tamba ko tabu kya mangane chibe utalo diga baba kawa ya to ada lagi to ko bagana amyende uruku yete je sabero mochi tuma mosi bane tuma pili bane abantu batu wale libirira usoro bane eto ko wisibo na ije timu ya na kwa ya tero ko moto mara ge paka to teme to kwa kwa tera moto ge to mstu ba to kaleta eto ba to ba dala ndo ko ge ko no to ya ndas ko digo to como to teme ese mañana to teme na ije bocha yani maite por roba ni buwate yo ni teme ko le ndare ro mi to ije ase moya digo nada ka de ni se to kira oni den to manya ko we mo ito atu sabe to ko na ndara agora na verità che cosa comi se li va to ire yamo ma che dai ma che to questa cosa lì molto avere quando domani quando quando Tumsifu Yesu Kristo. The Guardian family abaida na ilimambi ya mano asogo tena na naiche ogomo na mama asirete wikera natwanya ko maleta bona ika naende achakoe ni kumambi mukirudi. Then my directors nimeshukuru na David pia mama moga kurita towe moinari niko motika ningeendele na wako amen. Ini de poco cuando empezamos programa eso maina na mweta sekani igual de verdad caro moreno ahora caro moreno se gasta como más gania ah sabero
Biamoni. Angeka beba mizigo yetu na watoto wetu tutoke Israeli tunaelekea wapi? Kanaani. Hebu tusimame tu. Mwana kwa lisesi yake tusabe. Atomwanjwa tokenelimbia muno wanyara gutora komoche twanyare gukimugira. Boyo twame kutia asinke ya Dennis ni familia ya uno munga kumwako. Twakutia sana. Jamu kina kuhuri de kibara waso de sekretari ya unile muno Yesu Kristo ya roho. Kazi nao. Mlemona the Guardian family. My village in Kishinta Metal Marani Kidogo. Boda group. Boda group. Boda not specifying each state. UNCP boda Valmo Grana David. Boda team. Viongozi kama mko. Kwaya kupe wimbo. Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegende soweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia Naigure kore buku Nainde namanyire Me chande menge mono Gocha umo salaba Inde no Omenyo uguya Nyetige enseyembe Mambingia Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegene soweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia Gocha umo salaba Ninde no Bomenyo uguya Nyetige Mambingia Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegene soweka Konda kwae Ninyetige ense Mambingia Ninde no bomenyo Naigure kore buku Nainde namanyire Me chande menge mono Gocha umo salaba Ninde no bomenyo uguya Ninyetige enseyembe mambingia Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegende soweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia
naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegende yeso mweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegende yeso mweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegende yeso mweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegende yeso mweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegende yeso mweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bommenyo ubuya
Ninyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegende yesobweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Me chande menge mondo Gocha umo salaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegende yesobweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Me chande menge mondo Gocha umo salaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegende yesobweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Me chande menge mondo Gocha umo salaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegende yesobweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Me chande menge mondo Gocha umo salaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegende yesobweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Me chande menge mondo Gocha umo salaba Ninde no bommenyo ubuya Ninyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia
kona mwegende yeso weka kondakoro wancha kwae ninyetige enseyembe mambiengia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gochao mosalaba ninde no bommenyo ubuya ninyetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende yeso weka kondakoro wancha kwae ninyetige enseyembe mambiengia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gochao mosalaba ninde no bommenyo ubuya ninyetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende yeso weka kondakoro wancha kwae ninyetige enseyembe mambiengia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gochao mosalaba ninde no bommenyo ubuya ninyetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende yeso weka kondakoro wancha kwae ninyetige enseyembe mambiengia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gochao mosalaba ninde no bommenyo ubuya ninyetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende yeso weka kondakoro wancha kwae ninyetige enseyembe mambiengia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gochao mosalaba ninde no bommenyo ubuya ninyetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende yeso weka kondakoro wancha kwae ninyetige enseyembe mambiengia
naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umusalaba ninde no bomenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche dhahabu mambingia kona mwegene yesobweka konda koro wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umusalaba moche dhahabu mambingia kona mwegene yesobweka konda nainde namanyire mechande gocha umusalaba ninde no bomenyo ubu nitaro moche dhahabu mambingia kona mwegene yesobweka konda koro wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia
Asili tata nelio mwana nelio moyo umutakatifu. Enema yo Mungu wetu Yesu Kristo uwanjani wa Nyasaye tata nobomo wa moyo mutakatifu bibe na ino mwensi. Tumira nirasema goroba yabono asoko rweke ngonsoke mise mtakatifu asoko musabira oyo minto Elizabeth Nyatichi Maragia anyare konyora omogoko Nyasaye Nyasa mwabera mamochae amwaligania asogoro tiwa botakoera Titoli aba yabotambe nigotole abanyabibe asega baminto digotokane ebibeito twanjiru asokorwa kimwanseke mise mtakatifu nanjire sama isanya sawa manyanguru na semora baminto nanje na salije mono asoko lengere ya samangana soko korano utakora na soko mochakwane na soko mochakwane na soko mochakwano konene na ende na soroira semario mutagatifu mwesiki aba malaika na batagatifu bonsi na inwa baminto Monsabera somo nguru nyasauto amina. Nyasau mobia tu avera trusi vita turago cha sobogima otakoera. Amina. Tasarare. Mungu, wewe ni rehema ya wakosefu na furaha ya watakatifu wako. Na kuomba huyu mtumishi wako Mama Elizabeth Nyatichi Maragia, tunayemfanyia misa hii tukitekeleza wajibu wetu wa kibinadamu, umjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko afunguliwe pingu za mauti, apate kufika mbele yako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Bwana,
Ogosoma korwa sekerero kia Suleimani. Korwa se ekerero kia Yeremia 3 eye mogo ika 10 31 to 37. Inche no monto narorire mechando. Inse yenda mwamu yo monene ere muna enyimbo. Ontanganire na kongetia asomo sunte. Gosetali asomo baso. Ekene nigako na konchora okoboko kwaye igoro yane. Ekero asekero omobaso boira. Otigire chinyama chomo verone neli isankwa bigo saleka. Obunira maugane. Onsibirie asebulime. Na ongetana nirie. Na ongetana neirie obororo na obokongu. Ombekire ime asomo sunte. Muna abantu balia bakwete kale. Onsiekeire ase chinsemo chionsi. Tinkonyara gosoka. Onsibeire binyuri ebirito. Nonyankolera n'eryogiri nene ngankonywe. Ere bwangire koigwa ogosaba kwane. Olibirie chinchera chiane n'amagena abachire. Onchoranire oboeto bwane. Nigambo erete muna edubu. Enyangau entindi. Ekoboera. Na muna endo eboerete eite. Onchoranire chinchera chiane na kombutorana ebingese. Ontigire ntangane bosa. Ontigire ntangane bosa. Ontigire otingire obotabwaye na ombekire ime imbe ekerenga akoruta chinsara. Erondo sirie. Eronda sire ne chinsara chego chiaye. Chiasoire ase chinyigo chiane. Inche nabeire oyo gosekererwa n'abantu bane bonsi. Tiga aonchore orosea ruaye omonene tago tuguta omonto goikakare na kare nonyo mobekire asomo ichano na mororere amabera naende asengencho yobwanchani bwaye obonene bwa butambe eretari gwancha gochanda mwanyabanto gose kobaichania omonto ogotiringera inse abasibwa bonsi bale asense gose konchora n'oboronge bw'omonto ase obosi bwoyore igoro mono gose gokorekania ekina ky'omonto onde bwensi ine ayo monene nkoyaonchora nkoyancherare ning'okwanete ring'ana na lirorio ligakoreka onyo monene tari chigete likorwe ling'ana lya Nyasaye totenene twensi asogotogie banchiri. Omonguru abe nainwe ogosoma kwebanjiri ntakatifu munerigire na Mariko omutagatifu.
Mariko 14:32 kugenderera. Nainde bagaika asakoro kwa Getsemane. Agatebia aborkiwa bae. Ikaransa ekerongo saba. Akaira Petero na Yakobo na Yohana amonere. Agachaka gwichana na gwichanda mono. Akabatebia. Omoyone nore nobororo obonge gwikogokwa. Ikaransa iga morende. Akagenderera bosi yake. Akagwa maumama ogasabanga onye konyarekana ensa eye emwetere. Agateba aba engenje yae tata onsinigo akonyarekana asore. Ondo uselie gekombe iki. Korende tari buna nyanchi tenche korende buna wanche tae. Agachaka banyora bararire agatebia Petero. Simeoni nkwararire toko nyara korenda nonya nenseyemo renda saba timobesa gosoa asogatemwa omoika nore no wanja korende omobere torine chinguru. Akagenda nainde agasaba ogokwana amanganaria amatangani. Nainde akagenda akabanyora bararire. Ekiagera amaisabo abeire amarito. Goseti bamanya eri bakomwerereria. Agacha eri agatato akabatebia. Nonyengo namurehire nagotimoka aisanire ingaki yaikire. Rora omwana omwanyabantu obekirwe asa amaboko abanyene ebibe. Imuka togende rora ere oyokondwa oikire ange. Evangelii y'omongoro ito Yesu Kristo. Ase family y'omongini Elizabeth, ase jumuiya yaye Mtakatifu Bernardine, ase senta yaye Mtakatifu Mary, ase ekenyero kyaye gaiga, na ase sobo, ase akinirete gocha gocha. Nawego na eyamate yonsi, ya bari babatu okwegena. Msifu Yesu Kristo. Daima na milele. Asemise yabona mugoroba yo kumwariga ni umongene Elizabeth. Anyare gotumoka mwaelio mwaelio. Ankyo aira nase kiro monta gocha koirana. Aseliroba. Toko bori nyasamu abera bamuchae. Na inde boigo amwigolere bisieri. Ati moka somole mboe. Ringanira nyasaye nigolera segati yaitu otolemia na gotua omomoyo asamaya na asamabe. Na kitogo tabanga nyasaye no muya chinga kichonsi no nyetora asamabe no tora asamaya nyasaye nigate to kabakege aro muya botambe. Asege tabu kekero ekerero ekiarigetwe n'omuntu korokwa Baruku. Baruku niga alenge omo secretary wa Yeremia. Nyona Yesu kobe kwa bisi ulikero omuntu gete amarube. Abantu bacha abango bisi anyorenga ebosi yake karale. Abantu agendo kiora ora te abantu banyore bagereka. Oko tenga is bebe sikau. Ono Baruku munarenge umoliki akaligiri obogima bwa Yeremia unarenge alionse pia arenge gugwetera amagana ya igatwa soma se ekerero isato eyemo wika 10 na ande 31 baka 37 pati ewate chisa moibere pati 1 Yeremia kolera munaro mwege nu nyasaye aroshenga nyasaye omwangire. Pati 2 nyasaye omwiraniria. Yeremia na kiarira. Aye waichani rio moyone. Nigo nkorera sole kera rituko ngonyigwe. Ama ugane kwa yasionoire. Na arorire mechande menge
inse elioba ine nigo tagetonsi gikigima Nyasaye omwira niko chakera 31 tinkonyara gotugoto omonto natongete na alikorire liga ikeranire ninche nalibege tororo ninje ke Nyasaye akoreire Elizabeth bari mwari gotarera Elizabeth mwa nyumba alia moroche obogimo bwaye amenyete bwo korwara amona Yeremia mbalenga naini na motarete ninje gatatu iga kojo baraliyo go nyumba naba akogoka because ale konyore ndagera yo moyo omonio ono go nyumba okogokera buya lakini meyaye obuise na waigwete ngambu yale akoka because muzaziroti ukire museminari ukire dikoni ukire komuletera Yesu lakini meyaye muna Yeremia nera asobu obosi bwaye niga arenge komokora Nyasaye umubani akokera Nyasaye ngaki emere mongokora ne ya Nyasaye lakini meyaye emere meya gukora achandika urwago akamanya gukobora Nyasaye nigo tagete wansionere paka nyamachiane o tagete bono tugute pi kero kende nyonye nintwe asobo gimobwaito muna tomenyete wanya kanyore mechando bako chaga ko mani Nyasaye oroche orwalete pi gose enga yago ebintu gete bi konyagoja ekegeche kebe kegeche kia ebinge ono okobori ngaki Nyasaye abol inkie kentara agokorera no inde kanisa botambe no inde grupu botambe engane yawo ngochinde na some every day omonene ayonsi ago cha senga yane ngayakoru asebo oboke mwanya bantu kwaranga Nyasaye ogotigire na Nyasaye atebia Yeremia ninche ikeranieri asa makweli Elizabeth Nyasaye oikeranetie asa miake yonsi Nyasaye mobekire moyo omwairo bogima botakoera toko musabira anyare konyora omogoko obotagatifu bwensi nobuya bwensi Kristo amwabera mamochae amwariganie asangase oburuti bwaye na chandeka asa oborwire bwaye tokobora Nyasaye ngabono kwa mutumukirie mubeka asagaya asenie familia yae na waigo asenie na bali bonse barenge komokorera ayarama ya onya Yesu mwana Nyasaye litukolyo mweryo ekera kunganya kurwa senseye. Look at the last moments ya Yesu chingagi kyo mweryo ya Yesu na onyo lengo mwana Nyasaye na nyaete mmechana yeye aliambia Mungu namna gani mwewa senjiri na kiata hivi Nyasaye onye konyalekana ekombe ikomo ongeteli kolende tali aso wanja kwane tiga o wanja kwao okolekane abantu bali ayirete bachiko banere mbora bakabanere ngaye bajede ara bakarara akabajera arenga liti tagani atara jororo akagenda gusaba munako chigosaba ingiki amabere ogoba waki amakweri ako chikonyora tali makweri ale no moigo na makweri amaroro
eya kabere abantu bali achete kukwera mbonsi ba achete bakatenga sawa Yesu gendere kazi evanjili ya Yohana eyemo mpaka 14 agacha sense agacha sa abantu bae abake bakamuanga bali bake bamwegenete akabengeria yokoro kwa abana bae akamanya kogwa maumama agacha sebale akabadebya mwale kobane chinyonye nensa yem awakusema kitu wakaendelea Qur'an naanda akagenda kusaba ili anda ngoche kabiri anda kamakirolera amagana ali matangani mwale kobane chinyonye nensa yem naende barayire ona kamnya gocha ili gatatu agomera maisabo abeira malito abantu abakonyangi banyule kera maisa ko ba malito iyo no kero kunya maisa mnya ko malito tikitoro manyanga abantu abaiga onya bagure koragera some evanjili ebuya before bataragenda gusaba ebarengase omoyega bwo mweryo last supper so egetanga ni bakaria omogati cause 1 cause 2 bakanywa edivai kera bakora ebikombe byarengo bitatu bonongero kyo mweryo babanywete ekera bakore kuragera pi akaimukie ekombe geichire edivai geichire aringe kengenuzu geichire nanda akaba bakanyu nyonaye otige mwezi bali bakaenda seke mongiro obeke bakachuri igoro onyupi omanya gotire ketu keligoro manyanga ebalenge last supper bagakora bakanywa bakagenda igoro egetunwa abasonge bateba the higher you go so igorali it was cool asa gendu nyonaye akaambia kacha ngorega utafanya aje bakasunduka bakarara lakini ekikia baire toniki mbaje jokorara chete kosaba mbasa bete Yesu akawatebenga ekeracha roro erijo mweryo anawaambia hiyo ni 1 and 2 aje to mara karenga so mara 1 akaenda kawatebenga mwale kwa bana inji nyone nseyemo pete ajikumagia maiso maisa na malito bakara anda akache akabere akabona ande mwale kwa bana inji nyone nseyemo akagenda akamyotomenya akatakanya bona baralire pi amaisa beire akwatenga imetosha bone rebobe enseri nabatebi yaikire omwana omwanyamanda kobe kwasa maboko aisanire imetosha amuka sasa ruago what followed rora yudomo bisa Simone chinyimbo wakamowa yewono bona after kurugago akamunya goswa aseme chandelia yogo itwa ekerenga ngere Kristo atake tata somi ase evanjili etwa soma kiriki abairete egetunugoro mbage kolete eboli ekelisiole ekelisia it is the modern egetunua egetunu kia lero sayo ni ya lero ne kanisa kiriki yoko ile kanisa ngoke akorole aro na bolinga
Yesu akabaira egetunu iguru Getsemane musaituni gorali wakaenda kusaba ekwende alenge esira base alenge tokaenda kusaba mweguru magano neri kirengamba sabete ningo sabete so siku hizi bono Getsemane yaito ase Yesu sera kalifaria omugondo bene Petro omet na wade mukae bakabana akagenda bagana yoka hiyo Petro na ikase ke to o menya ko bori sona ki bono mono na tianga na bana akibona ko bai Yesu akamodenga oyo kwanga mukae na bana nerore omotunya nione Petro ikamojuni akataka nanda korre Yesu bakora kere barure karu mali ke baji omodenga ki mwede makobiara na rwalete ibere ndia tejam dia mobwat nga eri bagangende mokwani gatuma kwerana Yesu ngaki toka na nae wakera nere Yesu ayikanyomba alia akabwata ngina biara okoboko iga akagwena akarosiranji bakali yibaka no jari yona kama Yesu ngaki bwati bagenda komo dibalenjera Petra atakoma tevinga tuatira akungu na bana nemegondo ningitoka nyora na bana nemegondo nechiombe akanyora mara 100 barubire chinsu barubire mugasono mama botuko kende nkeyo riba rose babegete ekanisa yense Yesu atagete gotosomiga familia nere kogenda egetunu gosaba bono boria Yakobo amona Yohana mora monere familia yao nguchiera mona Yesu gosaba moko gendororo kilikia abairo ngokora muri aba bakarara ningi tutogenda twakora bantu mbali ba kanisa nande bachaka masengenyo abantu mbali bakwire bakasiasa ekanisa ime nganje no mumorenda nje no mogita nje no monyakoni nje no monyalibali nje no mogirango bono omogerango agaja akagora monyakoni obeiro mokristo muya ochori runere batebe ngona batokanya kabaki omora bebe kanisa batebanga ndio monyakoni ndio mogiranga acha kugamba monyakoni ndio monyakoni boko lieka kanisa hivi ngi jaba ira usaba ngi jaba ira kanisa nyomba ne ngi bokoro Yesu ngojare abatabinga ki musaneyo misengenyeyo aisalire one mokatoge akoireka nganga yi igoro Nyasaye kilike okoira ase kanisa gekole asoboge mabwite nseye nainde pora asoko musirio mongina. It is painful to lose a mother. Na wole asegete gabagaka tutenga matanga mada iga metengero. Gabole abakete ngaki katio mongina no mogaka. Ni ngora kwa somochi omochio ogenda rabye. Metengero. Amajibu mubwate
lakini omong'ina akorokwe faita omurwanie segi ligireria egechuchu n'engoko n'ekebaki ekero ekebaki kegocha kuye egechuchu sa nga yetwane ochi ya bere nga yetwane ochi ya bere amune bichuchu netwana ngina etwani egoche toche amune bichuchu netwana ngina etwani egoche toche egotoche ekokonya kogenda lakini ngine gocha ya tocha ya buga biacha nande ya tocha ya ata kabisa paka biari etwani ero egotoche kogenda omong'ina ase family akurwanirira enka yaye eseboke nyone ebibiri eto osoma emerengani 31 ikomi mpaka 31 omokungo mong'aini akoboka mambichuni oroseria abantu bayendagira omanya koimoka ogenda okora obonchoreria oirana orete bitoki nyone omogakoe tari korimiro kende omanya gwikaransa ase ebita biaye n'abantu bagweta ebakomorangeria omosesenigwa alafu nyone omogakoye agokiria monere enkoro y'omogakoye komosasukira omotebia gwasesenigwe bono omong'ina otaiyo munyorete omong'ina oyomo omofenisia akagenda ase Yesu ogwaka eriogi abwate omwisakoye obwatire ebireche abantu barenga ase Yesu bakamotebia ng'omokungu oyo gotwogerera ore akamenda gwaka eriogi mono ekere Yesu ng'oyo okwana akamotebia ng'a bono genda gochia gwasare Yesu akamenya kumurangeria omong'ina nkiotagete abantu bakamurangeria omokungu Yesu omong'ina amang'ana inabere omonto akorangeria ng'omokungu oyo noyo ndakorangeria omong'ina oyo ning'okorangeria na masikari mong'ina abantu mbarororo bakoroche ng'ato egento nkeyo oisainae lakini Yesu nakwete amasikani aya bono Yesu akamenya goika akarangeria omong'ina oyo omong'ina nakiotagete akamotebia ng'a enyaroka yane ebwatire ekereche ekebe ndagete agwene Yesu agataka amoteme okwegena kwaye akamotebia nchomaete enantemetu ase enyomba y'Abaisiraeli aye nomofenisia nakibone kale omukunda kamba kamotebia nyonye n'ekisese nkorichire endagera amatori akokorwa ase emesa y'abanene baye Yesu akamanya komotebia okwegena kwao wagerere omwana omwisoko agwene look at that man, at that woman. She continued to fight for her family. Asemetenisita twensi munadora emetenisita ito emetangani hoteli ito ilikuwa wapi? Omwana monako nyoru emetenisita hoteli yanga yere asengina tande stili emeteni kyanda omwana oyo alikuwa hoteli yangina munalenda 9 months 9 plus 6 emiteni 15 okoli endagera y'omuntu oyomo ono omuntu otaiyo tikatosabera abana balia balembe Nyasaye naro tako batigaigo
amabera alingi nabwate munyagendereri nere munarengo omonto nakorete ibe byaye togosaba asemise Nyasaye amwabere na intwe anonse ke togochasa matanga etokora eliaso zobon we are also liasing yitu keri monande ndojo beto beke chitite tante chiga oyo masole anda be aliaso yondari so ngas kito wendokora kuna wimbo mnaimbianga kwanza lo kungo kere moko tera nguchite na rengeri yake imoka somolembe mpendwa la salama genda na Nyasaye tatoito leigo akoigorere abamaraika bakwariganu warwanire segi warendire okwege nagenda abaiga tora sensei nyatichi okorere esegi yae onyekiriga igo monena amwarigani bona abaiga toigwete likonderi esegi tokorwana nakiere kero monde borie esegi akora keke akorwana rendo kwegena tara mona Nyasaye every day onye Nyasaye okoire bisio tako mweba onye Nyasaye ogosindie nsemogete tako mweba genda some okwendere kwa machiko sana 3 10 mpaka 20 ogenera kwa machiko sana 3 10 mpaka 20 na inwe kere morabe mwaga chire nyumba chino chingia ekero mwaga sirenda gere ya ino ekere chombe chino chanyore chimori ekere megonde ino yabe yanyore ndagere ngia ekere Nyasaye barusiria makongwo supi timo base kweba Nyasaye ole igoro nero baire byonse abange baito eke Nyasaye atoire bisio toko motiga twachikolie binyasaye binde aguna ando manya gwate baiga mbale mogo tiga Nyasaye mwachere ebinye binyasaye binde emoko ragererigwa na gutiringerwa nse Zaburi 16 verse 4 ya mentera igoro bali bago ntiganje nakomnyakere binyasaye binde ebakwementere mechande mekengu asobo gimabwabo nabasaba tinko baigwa na tingo atora amalieta abo rende sei yo kwege keep the faith muna kwa batise twe rendo kwege noko mpaka litukolyo mweli nonye mechande gocha sense emechando ni changamoto wanyoro muntu chire bikoso gwate omochando moke ogosumberera oro osaria okwegena kwao okorusia ekanise kware gosasima buya ogoche kwa ya buya gotera buya okonyera kukomonio buya gosabaringere Nyasaye buya kwende jumuye ogogete oigwete mucho ole smart lakini mechando meke gacha omonto kitagacha akagocho kaniga maita abami no budget abage bakwangete ninje najire wana togende gucha gowe kororo eri abami no bagocho gobori ngakina kende yabo kande gucha wajaka Nyasaye no yomo igase kwarenge barenge komi haya endo kwegena uri okorusu korwa okoirari ekere wikiroro ogotebinga Nyasaye no yomo ekanise njenu eraria ninkia mbona kukwambia wakati ulikuanga huko
Eliaso tole, Eliaso. Esegi yeto. Number 1, esegi yo kwegena, faith. Number 2, esegi yo komenya na abaminto buya. The legacy. Nijo kutigense. Na kyo kutiga abantu bamino bale. Mona abantu be family yao. Onoranyo abana egiro mwako yoiga ochandiro mongnoya omochandire chisegi akuma munyoke omoseli mara 68 yani imbai wanaini p omonyire konia obole mope otigali disikari kakeigo aso bosi agabole abata abana 5 abamura abaseketiri because tali kobwatira no monginoye abana bana kiro mwana abwate chimbu chiaye mbaso milio kwegena monaise Isaiah 38 na 19 isa abana nera osanywa abana kwegena isa kabatiko chiabu mwana monene akanyaro mwana akaenda boya akairana ano yonda bwate ningale mwana mweso komoke oyo kabere tai akale ko sasa seketiri musikondo katatu no ale titiri ekinya osukure yako yanda limoyo muri abande bonsupi oyo mone wasiondo oyo nde wakwa chakoya oyo nde no ale ko para u bakuru anesegi baminyokise baminyokingina because enya solero motu no moto nechanga moga koyo mokaye omoseri tai ono batimbaya onyule ojire kweta para egari ya mubwati ya mokobira gendo ono ojire mochi motware oboremu bogatebanga kwarwanire esegi yengi ya kwarendire okwege na genda na nyasaye aro esegi arwana please let us also rehearse on our life obogima bwaito esegi yende obwa matobu ya bwa nyumba abana bataraja nyasaye niga baete as a companion wa matobu ya bwa nyumba mwako yugo bwate nekegwa oyo mone igatongire anje oyo nde ni igarosirie aigwe ngina ningo tongire ningo orosiri ya oyo maga tongo katebugu aye ogwanjoyo oyo maga karosugu aye iwero oyo ando musike bagana ya morora ra sebuku erinya saka bekiro omonto litoro omonto lingo akamenya korosia nyone ne dia rosiri teri konyogo sarika. So what does it mean? You men fashion your wives every day because everosiri urua semole awa verse 5:21 which mat oyo gwanjete mokae akomoboya amorende akomorageri ebintu bitatu muna Yesu anjete ekerisikiae ninkini kyakora agokerenda aso moyo mutagatifu okerageria asama sakramento aye ogechena ase batismo
So munole ngagu aore likalia Nyasaye ndio mwana gorokwa omotu we family. Ama seninka nka yago chia ajager Zaburi 128 ama senya yago jagera somoga na sesenirie omondoria omwiro geto monene omondori ningo. Number 2 na mokao nabe omosabi go kwama amasayi gwa maya mokao ningo mongina abana bainumba emune bisebo yomoseituni baikaranze nyomba asemesa yagasole bagosaba. That's why we have a CMA more than whatever. Good family, good church. Good church, good family. Abangina whatever, strong in faith. So, omongine kerale mokongwase okwegena. No mogako manyakoba good. The word good is also God-like. We say God is good. So, good family, meaning a man must have godliness in him. Atuare obonyasai. You must be good. We are not perfect, but we try to be good. Oro sio gwa matobuya, no mogisangyo yogo, nyasa koet. Erego sabu kitabu ya topi sane sato, inyawa kai sane sato. Topi achaga temokae, saranga ki mosubati ominto, imo kato sabe. Kere mwanyo manire, you no longer become unsaligo, amona bibinsali. Mokoba, Mr. and Mrs. unsaligo. You share one name. In fact, nogenda onya wakore nyangi, nogenda patenga, samarita ne ngorokwa, chale dionuonga. No, monta ta onyokobori. Amatanga ki muna akwane chale dioi, oinu maga koe. Omuso nogenda asa basotenga, jasa marita ne ngorokwa mocheche. Yes, papa tanga ki bono mocheche ningu. Ose wale kete kamo. Onde made merite sabita venga asa maita ne ngorokwa Dennis Mogere. Na Mogera kwane maita ne ngorokwa Elizabeth Mogere. One name because abanta baiga na bango. Na bamo. As we are also rehearsing as obogi mobigatole. Make sure nonye titoli baikiranu toteme kwamenyo gwa matobuya nyomba bali mwali bategera kurukale sane yare gotare kumba wigonganga emariera kwa nabuya ingo kwa na mosubati ominto toigwane nyomba tomenye yamo toigwane nyomba tomenyamo ingo kwa na mosubati omindo hani manaki amindo omondo nyasa kwete bunekewa okaboka tanga orobaru korwase chimbaru chiane enyama etariao no mokungu ono lende Eliaso tole Zabana we. Rosio bogi mo ko nyara ko boye ko nyasa ko nyaro ko seniga. Ese to menyete kurubono. Oyo reshua nguchara ko menye miaka 100 kurubono. Mukono juu. Ndeta hiyo. Iko bono nyasa na vegete chimbebe asegete. Muno we kororo otumoke aba minebe baroro bako ire kelisia oko buye igo ogendeka. Oya to koira ekelisi ko kore moyo oja gukwa otage to koire ekobe no le moyo ge kobe ekere muina kende kerugora
ebinya sanga kyo monene aiga ayo monene one nili wetu masa maisao osibyo moyo one yebo matenga kyo manone nje na chirege iga onsibye no maite obogimanga ali menyete buna bole ena chirege iga monaye ege tunweke osaba monaye torara okorara means you deviate from what you are asked to do bagatebiwa togende gosaba bakarara na intwe na botura agende kerisia titogenda gosaba tuchaka mao. Tumshukuru Mungu tuko hai siku ya leo, si kwa mapenzi yetu, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tugwaterane amatanga y'omongina aba mayayigo abana bali baye banyore obuya na Nyasaye abaseni lituko ase lituko. Tosaberane tugwaterane enseni igere enkongu. Ande munalende sikuisia amarira abeire montako tarake oranga mbuyale oika nyomba oikaranse kikerogo osabanga amache okamwa amache onyi otogori ogaya togoiri okule eto tana keke muna muri nyomba babere omaka no mongena wolinga ki. How are you doing? How do you feel? How are you? Good morning. Good after morning, and good afternoon, good evening. Bandombale barocha ine muna ekebusi. Hebon. Mbali ko kwanani. Muna abo ko chire. Oyo ndo chire ko chia. Umona bakanda wo tisani ko redro, tisani ko kwende me kabati. Obeka chikoni chonsipi onya gosipi eme ngara linde goso muntu na ndara mapema ya mwa konde naenda segete akarwe kasibuya lakini nabwate esukari na kwende yaye presha yaye mjimata seitu mata agaja akaranga na harosiri akarangiri moka motenga ndetere glucose lakini moka eko nyobeire top 3 akenda nyabonye mwina ugo yabonya kamwe kemongero akaba top 3 meta kerode tu top 3 otare 1 2 3 bono bona ga nyumba mwako enwale ekikero igoro ako motenga ki nga lakini wete ai wete ketino sam ma kore ajo korega tari wikeli akabata akorega akarara ago ekikero igoro no ende mnale top 3 na ali asara ile basi esimi ya kirumambi ajiko gende gasi asa lego esimi erera mongino ya munabo geteri ya ando chiri ega bidi oli kwa kesimi na maite boye inki esimi kolera mongwano tanya kukokonyorwe gasi paka saa 2 mondo wochabo tambe 6:30 uwo inki kyabo umorangu nabo era neire obudira ngara chit munako so nyomba nabanyo mako yara ireiga oso kire kende gochia akwete sa almost 6 yobo nyomba ora ire kerogo mwina no muntu kwete mwina paka mambe 2 omonta arwe meremo acha nyomba arushe getondo akeire mocheri
ayo okoshikoigo nando ogocha gogonywete na kibono gotene banda otebe ngo mako mento ntu atema to kamurwanera Nyasaye tigamwa ogatemararia. So area say you, my wife, my husband again ready muna kwaboga mongina bwakiri mogaka bwakiri na kyogenderete na kyoigwete nonya kare gas mulikere mess. How are you doing? What is for supper? Do you like eating cabbage? You know, I am coming with this sakasaka. Yes. Then what I mean is communicate. Communication is good. You come when nabarende. Dia se itu akora. Ebengia. Omo buito buiga to benyete ni go boro gwenge. Itoma ite ke kreatora akwe lakini Nyasaye na roro atolende tomenya naba minto buya tolende okwegenda tomumanya Nyasaye oko torangeria tanyole torasaga ya msifu Yesu Kristo na njire Nyasaye tata kwetu tindegetu timbegetu wishimagombe igororia matukata tu orogete kurwa saba kule odinete igora sekransa sokole kwa Nyasaye tata omo wiki gima korona na kuamba gima na ba kule na nchira somo ya mtakatifu Eklesia Katoliki takatifu obeka moko batakatifu koroswa kwebibyo koroka kumobere no mubatakwaera omanene Nyasaye tata mubuyo takwaera tokwakira ngambu ya mono aseke ukiumongina Elizabeth ngwa motwete munekewa ochase Eklesia na wego okamwali bakakabomongina ase family omone togosaba onyare komwabera amamoshaye onsi agokorete na wego mwaliganya sanga ase obotakatifu bwao sesenia ya materia tigere maega Yesu Kristo obe nabo litukase lituko igeri obwanchani abwanchete na monekera arwarete kere kwarenge komotarera ase lisakramento ly'Eucharistia ntagatifu Nyasaye tata omorende ase egikaro kyao nainde omwabale muno yomo ase baria kwairengeria yokoboka nainde omonguru otoiwe anje otoiwe tatu Nyasaye ngo wakira ngambia muno engencho kwanyarire ko bagogotorenda koruo mongino yo Elizabeth abeto kunyaro korara kwanyarire ko bakokoremie family yaye yanyarire goikaseri tukoria rero tigere bibuna bona nyarire ko bagakoroswa ari gagoikwa senka yaye tatu Nyasaye to osabonyare kore top tembe anyare gutumuka sobo tukobogima goikari tukoria mambie nyangi yaye nyare ko bagekoera omonguru koranzo toiwe Nyasaye tata oyore iguru mono ogwakira ngambia mona seke ukugima watoire tata Nyasaye kurwa gatutongete gwatwikirwa niga mbia mona ase mama Elizabeth tata Nyasaye gwatoete kwanyarete kumuraria sikitari kisa tata Nyasaye chiayetire nandi twagwakire na mbia mono ase engencho twanyaria ko batugwikaga iga ase omoyegoye noyorore mambi gosibaito onyare koba tata Nyasaye nayo gutora ase kereke motokunyara kuba togokora kusabire tata Nyasaye muna tugusaba butambe oabere mioyera se purigaturi na intunyare gutwabira tata Nyasaye kerukwirana tunyare kuikosoa sobugima bwao gutakorera ese miaka ni miaka yonse omonguru otoiwe tusabire n'abaminto bonsi bari abarwaire ase mechie kinyagitari nabego n'abagoto bonsi batari kwenyara wikase
nyumba ya Nyasaye na gusaba na kanyore bisyo tugusaba ngando nsiasibale Nyasaye endelele kuba obogwenya na kuba chinguru batambe elinde monene na barabo banyare kuba abana bawo chinga kichonsi kesare yo gusabirania abande Mungu ya mono kaekelisia kenene ubeke bisie binga saba iguri bane na abamintu bane na abasani bane nonya na saba bisabane orinde byanga kabeti na bense onjore myoyo abantu batakuigwera na kigima bali seitaiga oirani abatigire dini na abasalia bonsi oturi abakristo abayana aboro na abasibwa na abarwaire okonye myoyo irase poligaturi ebisuro byao byera bwangu baswaso gusasuka gutakwera amina mwone Nyasaye tate chiga njisara cheito twachiretera sore kwetera sobuya na mabera awo ocyancherana nando chiwe nigo gusaba yonsi kwetera se Kristo omongo oito amina. Sora mwense kumasokene keino gyancho Nyasaye tata umobui obyonsi Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Elizabeth Nyatichimaragia, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumuona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi.
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, na kuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani. Ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Joseph Mairokimwa na wakurero wote. Kumkumbuke mtumishi wako Mama Elizabeth Nyatichi Maragia, uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza
kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usisitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Upende ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Emmanuel. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Yesu Kristo, Rabi Mwokozi. Bwana sistahili kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona. Esara yogotoriwa Nyasaye nontorie nyore ko muniumuye Maria babonsabere maraika nyum jongo beguchat Esara yuwancha na manyire nyanyoro mubiro mutagatifu Yesu indi na manyi ngayenywe ikiagera yegweka wateba nanchira ene nkora yane Esara yogwekeya na ngweke banenje no musalio moreo Ingwenere tinkonyoro mubiri n'amanyi nga Yesu okobe bibe byane omunguru timbwenere tingosa mwane neyamtebe ngane yemoyo kana moyo nengubwene Esara yogweitia nengweitia ndokobe byonse binakora ikiagera byakobe nano muyakegima kurwana tingosalnyasa Esara yogosasima Nyasamone none naibora sari tari guru neturekera sore nkugo sasimane na wanchira yankora yonsi ninkoregeti no wekana oicha sende oicha bano moncho nkoro muya
Tuombe. Simame. Ee Bwana Mungu, mwanao ametuachia kwa mwenye pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki, upende kumjalia ndugu yetu Mama Elizabeth Nyatichi Maragia afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake Mama Elizabeth Nyatichi Maragia. Namwomba aweze kumfungulia pengo za maisha na pia aweze kuilaza roho yake ipate pumziko la milele. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Tiga abahanyisha b'omusaba kwete ase Kristo batumoke ase omorembe. Amina.
omongoro abe na inwe Nyasaye tatu mu biyonsi abasesenie Tata no Mwana no Moyo Omutagatifu togenda na murembo Kristo ekimosoke misia mtakatifu kiarire abaganirire botukobya Nyasaye abalinde. Mimone kwa ya ito ya St. Mary na bande combined in that order. Wageni margin semo au mwachire goto eresia ugotuko bono botambe oko botamu no yo minto bakamambi na ento moreta ikamambi ase mise yo komwenia oyo minto naro runyamire rogoro abera benga mambe nande tabasoko ikaonya kale igacha tokwani nanya nande kogocha mambi stina otobwali baba basi toluru nyamire rogoro njugocha otokwani iga yanda manye kubwati chingwane docha kamambi mabema ake utalibona iga because ya rugoro utokwani iga. The Lord is good. Yangira nelie Father Mbiamano ase misengia go krisana samangana manene wa toire yokusira kwa mungena Elizabeth njia mkuru ku Pastor Enoch Oga kurunyamira conference aso mwana winkeye arumubwata nione kana ranga singi tumambi nkari busy yangiche aso musabara gumongina na ende umwana oliandole ngana onda anda sike usi igaru muiwone erendo mwakoye muiwone mwakoye nerulia na ranga tigangiche arenga nginaru naicha tocha no monginone terena baba tukokote na otra vez tumeshukuru sana Father and may the Lord bless all of us gatore miwasiri ngana lio manene na mangana tuigiri tigabense mayubungi mabwito gatokuyarigania sogocha wakabere kwa Yesu. May the Lord bless all of us. Sombia mwana Pastor Enoch abairi bali bande chikamati chango chikolera magana mambiale etwache mise yo kumwalika ni umonginanga okaende tutumoke tuchaka yande mambi so kwa niaba ya center na center ya St. Mary jamani kwa jamani tigacha kwa na mambi wanti gomo kati ani mukwenda kole jamani wejumuia Father mbe mana seke ngwanza kemisa ekwaya family abayiri mwensi muraiga tumusifu Yesu Kristo milele na milele nkwana ngengo kwana ngambia mono asemo kwira na gochia muikebia na ndo twatira nankyo asenyangi yumongi na nyatiji mbe mono ndio usema tanga na wacha kukubera mami moko taka na usti moko nyokwana paka saa 3 lakini ndi because toka ndanga ne jinsi chavere jia bandu gete tokora tigera biamono mukiono mumobere munyoireka ayande tokole mambi biamono moko genda nyasaba lene kuchinjira
Ni aje? Ndio. Behind. Eh? Ulikuwa na stream ulikuwa na record? Nilikuwa na stream na kurecord pia. Mimi record. Hii niko fit na wewe kumalizia hivi kesho ndo niwajibike sasa. Full time Jina setu mzima. Ulikuwa umeweka channel gani? DMK Media Group. Nyo ubuya inyetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende yesobweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambiengia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bomenyo ubuya inyetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende yesobweka konda koro wancha kwae inyetige enseyembe mambiengia naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bomenyo ubuya inyetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende